Үтүө күнүнэн ытык-мааны ыалдьыттар, күндү Үөһээ Бүлүү нэһилиэгин олохтоохторо, убаастабыллаах дьоммут сэргэбит. Саха автономията төрүттэммитэ 100 сылын бэлиэтиир ураты историческай суолталаах кэмҥэ тапталлаах Үөһээ Бүлүүбүт сиригэр-уотугар саҥа олох ирдэбилигэр эппиэттиир тупсаҕай көрүҥнээх культура уонна сынньалаҥ пааркатын үөрүүлээх арыллыытын сиэригэр-туомугар муһуннубут. Сылын аайы тапталлаах бөһүөлэкпит үүнэр-сайдар, харахха быраҕылла тупса турар. 2020 сыл Үөһээ Бүлүү сэлиэнньэтин муниципальнай тэриллии баһылыга Максим Филиппович Силигиянов сэлиэнньэ тупсаҕай көстүүлээх буоларыгар туһуламмыт түөрт анал бырайыагы көмүскээн, үбүн-харчытын толору ылан, Куорамыкы күөлүн тупсаран оҥоруу, Үөһээ Бүлүү сэлиэнньэтигэр культура уонна сынньалаҥ пааркатын тутуу, Бэрэ оройуонугар аныгылыы тииптээх оҕо оонньуур площадкатын тутуулара кылгас кэм иһигэр түмүктэнэн, күн бүгүҥҥэттэн бэйэлэрин ааннарын олохтоох нэһилиэнньэҕэ үөрэ-көтө астылар. Бу үлэлэри ылсан бэдэрээччитинэн Охоноос хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ Оленов Спартак Кириллович, урбаанньыт Ефремов Родион Родионович сатабылларын анаан үтүө суобастаахтык туртардылар. Бу күнтэн ыла биһиэхэ саҥа тупсаҕай сынньанар сирдэр, арт-объектары көрөн дуоһуйар, дьиэ кэргэнинэн культурнай сынньалаҥнары атаарар паарка, сквер, оҕо оонньуур площадката арыллыбытыттан олохтоохтор ис сүрэхпититтэн үөрэбит. Өрөспүүбүлүкэ төрүттэммитэ 100 сылыгар олоххо киирбит бырайыактар биһиги нэһилиэкпит умнуллубат үтүө түгэнэ диэн билинэбит. Күндү доҕоттор, саҥа паркабыт арыллыытын сиэрин-туомун саҕалыыбыт. Аалай кыһыл лиэнтэни кырыйарга үөрүүлээх быһыыга-майгыга ыҥырыллаллар. Саха Өрөспүүбүлүкэтин сүрүн архитектора Ирина Дмитриевна Алексеева. Үөһээ Бүлүү улууһун баһылыга Владимир Семенович Поскачин. Үөһээ Бүлүү сэлиэнньэтэ муниципальнай тэриллии баһылыга Максим Филиппович Селигянов. Култуура уонна сынньалаҥ пааркатын үөрүүлээх аһыллыытынан дохсун ытыс тыаһынан бука бары бэйэ-бэйэбитин эҕэрдэлэһэн бириэхэйин. Бүгүҥҥү үөрүүлээх күммүт үрдүк арҕаһыгар үктэнэн тураммыт үөрэ-көтө көрсүөҕүҥ сахалыы сайдам санаалаах алгысчыппытын Трофим Васильевич Мироновы. Нөрүөн нөргүй буолуохтун ытыктабыллаах үөһээ бүлүүлэр уонна өһөн мааны эдэр кэскиллээх ыччаттарбыт эһигини барыгытын бу өр сыллар кэннилэриттэн тапталлаах пааркабыт саҥа тыын ылан, тупсан, киэргэйэн, аанын тэлэччи арыйбыт күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин уонна уруйдуубун айхаллыыбын. Дьэ уонна маннык кэрэ-бэлиэ күҥҥэ аал уоппутун оттон үөһээ үрдүк айыыларбытыттан алгыстарын түһэрэн иҥэриниэҕиҥ доҕоттор. Үрдүк мэҥэ халлаан үөһэ кирбиитигэр олохтоох, үкэр куйаас тыыннаах Үүс-аас олбохтоох, үүт көлүөктэллээх, үрүҥ аар айыы тойоммут. Үҥэр сүгүрүйэр үтүө санаалаах, үөһэ үрдүк айыларбыт барахсаттар. Эрэкэ-дьэрэкэ оҕолордоох, ойуу-бичик уолаттардаах, аһыныгас, амарах санаалаах, аан айылҕабыт иччитэ, аан алахчын хотун эдьиийбит. Улуутуйар улуу эбэлэрбит иччилэрэ, күөх боллох барахсаттар уонна Үөһээ Бүлүүбүт ытык мааны иччилэрэ. Эһиэхэ уруй айхал! Уруй айхал! Айхал Мичел! Айхал Мичел! Күөгэл Нусхал! Күөгэл Нусхал! Алыс! Алыс! Биһиги арҕаһыттан тэһииннээх аһыныгас санаалаах айыы хаан аймахтара Көхсүттэн көнтөстөөх көмүскэс санаалаах күн өркөн уустара, сүһүөхтээх бэйэбит сүгүрүйэн, хоолдьуктаах бэйэбит хоҥкуйан туран, ытык тылбытын ылыныахтара, кэс тылбытын кэрэһэлиэхтэрэ диэн көрдөһөн ааттаһан эрэбит. Эһиги сырдык, ыраас, сылаас тыыҥҥыт Биһиги өйбүтүн-санаабытын ыраастаан, ыар-баттык санааларбытын киэр кыйдаан, ийэ куппутун бөҕөргөттүн, салгын куппутун сааһылаатын, буор куппутун бухатыттын. Эһиги алгыстаах санааҕыт биһиэхэ уу дьулайбытынан киирэн, сүрэхпитигэр сөҥөн, куппутугар-сүрбүтүгэр иҥэн, Уһун сылларга арчылыы, араҥаччылыы сырыттыннар. Аллараттан аргыар аргыйар алдьархайдаах күнүгэр аһына харыһыйа тураарыҥ. Үөһэттэн үргүөр-үргүөр үлүгэрдээх түгэнигэр көмүскүү өрүһүйэ тураарыҥ. Алаһа бараан дьиэбитигэр аллараттан аргыар аргыйбатын, үөһэттэн үргүөр үргүйбэтин, ыарыы алласпатын, тумуу тумуннун диэн эһигиттэн көрдөһөбүт, ааттаһабыт. Үөһэ Бүлүүбүт ытык мааны иччилэрэ, бу тапталлаах пааркабыт барахсан уһун сыллар кэннилэриттэн иккис тыын ылан, тупсан, киэркэйэн, бар дьонугар кэрэхсэтэ, умсугута, үөрдэ-көтүтэ турдун. Хас сайын аайы чээлэй күөҕүнэн ситэн силигилээн турдаҕына, ыраас мутукча сытынан чэбдигирдэ турукпутун бөҕөргөтө турдун диэн эһигиттэн көрдөһөбүт, ааттаһабыт. Уонна эһигини ытыктыырбыт, эһиэхэ сүгүрүөрбүт бэлиэтин аал уоппутун айах тутан, аһатан, маанылаан эрэбит. Аал уотум иччитэ ырдьабытык хатан тэмиэрийэ, аан уххан кыырык төбө, күл суорҕан көмөр тэллэх төлөн айах. Үс саха үөскүөҕүттэн, түөрт саха төрүөҕүттэн, урааҥхай сахалары биһигини быттыккар хонноххор сытыаран, итиигинэн илгийэн, сылааскынан угуттаан, арчылаан, араҥаччылаан кэлбиккэр биһиги эйиэхэ махталбыт муҥура суох. Уонна бу өбүгэлэрбит барахсаттар үгүс үйэлэр тухары бэйэ-бэйэлэрин күндүлэһэр маанастарынан, арыылаах алаадьыннан маанылаатаҕым, аһаттаҕым буолуохтун. Үөрүҥ-көтүҥ, Күлүм аллайыҥ, мичик аллайыҥ. Уонна бу уордаах күрүө дьөһөгөй тойон маанылаах оҕото сыспай сиэллээхпит маҥан сиэлинэн бэлэх туһах ууннаҕан буолуохтун. Аҕам улахсан хотун, маанылаах оҕото, ураа муостаахпыт арыытынан, араҥас арыытынан күөмэйгитин сымнаттаҕын буолуохтун, бэттэх көрөн мичик гыныҥ, антах көрөн ымах гыныҥ. Үөрүҥ-көтүҥ! Күлүм аллайыҥ, ичиг аллайыҥ. Онно бу кыынньар кымыһынан, уохтаах утаҕынан утаххытын ханнардаҕым буолуохтун. Сирим-дойдум иччилэрэ, үөрүҥ-көтүҥ, күлүм аллайыҥ, ичик аллайыҥ. Дьэ уонна бар дьоммор эһиэхэ анаан тускуллаах тойукпун тойдоҕом буолуохтун. Айбыт айыккыт аргыстаҕа эдэн иэйэхсиккит ыҥардастаҕа олохтон Дьэ уонна бар дьоммун эһигини үөрэ тумдургул сытынан ыраастаан арчылаатаҕым буолуохтун. Ытыктабыллаах бар дьонум, эйиэхэ үөһэ үрдүк айыларбыт өрүүтүн үтүөнү эрэ төлкөлөөтүннэр, кэрэни эрэ кэрэһэлээтиннэр, эһиги диэки өрүү үтүө харахтарынан көрдүннэр, сылаас сымнаҕас харахтарынан сылаанньыйа көрдүннэр. Эһиги тус олоххутугар, дьиэ кэргэҥҥитигэр үтүмэн үгүс үөрүү-көтүү, үрдүктэн үрдүк ситиһии аргыстаһа сылдьыахтын, айар аартыккыт арылла туруохтун, суолгут тобуллан иһиэхтин. Санаабыт санааҕыт санаа хоту салаллан сатанан иһиэхтин, баҕа санааҕыт барҕара туруохтун, ыра санааҕыт туола туруохтун, тускуллаах санааҕыт туругура туруохтун. Чэгиэн чэбдик туруктанып, өрүү үөрэ-көтө сылдьыҥ. Дьол-соргу тосхойдоҕо буолуохтун, саргалы салалыннаҕа буолуохтун. Дьэ, ытыктабыллаах бар дьоммут, билигин бары махталбытын биллэрэн, үөһэ үрдүк айыларбытыгар маннык кэрэ бэлиэ күнү бэлэхтээбиттэригэр Уруй Айхал! Айхал Мичел! Уруй Туску! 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 Дом! Бу бүгүҥҥү кэрэ-бэлиэ күҥҥэ алгыстаах санааны салайыҥ, уйгулаах санааны туһаайыҥ. Эҕэрдэ эриэккэһин үксэтиҥ диэн туран, эҕэрдэлииргэ тыл барар Саха Өрөспүүбүлүкэтин сүрүн архитекторыгар Ирина Дмитриевна Алексееваҕа. Үөһээ Бүлүү олохтоохторо Бастыылаах Владимир Семенович, Максим Филиппович, бүгүҥҥү маннык үөрүүлээх күҥҥэ кылгастык бу проектар историяларын кэпсиэхпин баҕарабын. Биһи управление архитектуры и градостроительства при главе республики Саха-Якутия диэн тэриллибиппит үс аҥаар сыл буолла. Онно сыалбыт-сорукпут диэн маннык Сахабыт сирин дьонугар, куораттарбытыгар, нэһилиэктэригэр аныгылыы тупсаҕай көстүүлээх функционально-содержательнай территориялары оҥорооһун диэн буолар буоллаҕа. Биһи тула эйгэбитин сайдарыгар сыалбыт-сорукпут эдэр ыччаттары, архитектордары, дизайнердары туох баар талааннарын, туох баар кинилэр ис санааларын дьону кытта тэҥҥэ үлэлэһэн аныгылыы олох туспа бэйэтэ атыннык оҥоһуллубут общественнай пространстволар уонна дворовой территориялары салайаммыт билигин программаны үлэлэтэ сылдьабыт. Ол курдук бу Үөһээ Бүлүүгэ быйыл республикабыт 100 сыллаах юбилейыгар алдьархайдаах олоҥхо ыһыаҕа буолан ааспытын туох баар республикабыт дьоно сэргээн былаан хаҕаламмытыгар именно ыһыахтыыр эрэ иһит буолбакка эрэ, дьоҥҥо күннээҕи олохпутугар туһалаах буоллун диэн маннык проектары былааҥҥа киллэрэммит Максим Филиппович проект оҥотторон бу республикаҕа эмиэ хам улахан общественное пространство курдуктар, например, эти Куорамыкыбыт күөлүн набережная, бу үчүгэй баайы интэриэһинэй баай проектаах детская площадка. Оннуттан бу бүгүн паркабыт аһыллыытыгар бэҕэт көрөн кэлэн көрө тураҕыт. Иһдьэ киирдэххитинэ бэҕэт төһөҕөргүт буолуо. Уопсайынан киһи өйө-санаата баҕата баар буолуон наада. Киһи баҕардаҕына, киһи тупсаҕай атыннык оҥоруоҕун баҕардаҕына, ол баҕа санаа туолар диэн этиэхпин баҕарабын. Оннуттан бу үлэ түмүгэ буоллаҕа дии. Бу Максим Филиппович хамаандата эдэр главалар, эдэр ыччаттар тэбис тэҥөллэһэннэр, атын куораттарга сылдьаннар үөрэтэн, тоҕо биһиги Хахабыт сиригэр маннык Москва курдук, Татарстаҥҥа курдук, атын да куораттарга курдук тупсаҕай көстүүлээх аныгы объектар хуох булуохтаахтарый диэн вопрос бэйэлэригэр биэринэннэр дьаха чуй билигин спортивнай күрэхтэһии курдук буола турар республикабытыгар. Туох баар куораттарга, нэһилиэктэргэ маннык объектар таххан аҕай эрэллэр. Ол курдук ити эһи көрбүккүт буолуо Ньурбаҕа парка, Покровскайга набережнай, Бирдигистээххэ Эйэ скверин туппутугар дьон кырдьык илэ хараҕынан көрөн хайа биһиэхэ да оннук баар буолуон сөп эбит диэн вопрос бэринэр буоллаҕа дии. Ону бу Үөһээ Бүлүү руководствота Владимир Семенович поддержкатынан адьахай улахан үп-харчы хамсатан Айсен Сергеевич поддержкатын ылан бу объектар кэллилэр диэхпин баҕарабын. Онон бу объект бырайыагар архитектурное бюро база 14 диэн үчүгэй баҕайы кэскиллээх ыччаттар, архитектордар үлэни ыыппыттара. Ону бу кинилэр идеялара маннык бу свайный поляны, детская площадка оҥорорго диэн. Бу дьиҥинэн маннык практика олох ханна даҕаны суох диэххэ сөп. Били Бу дьиэлэр хаарбах дьиэлэр хаһан ол кинилэр переселениелара буолуо дуу, ол свайный поле батараан буолан баран туруо дуу диэн вопрос буоллаҕа дии. Онно архитектордар идея биэрэннэр уонна бу нэһилиэк главата ону өйөөн, Владимир Семенович өйөөн, бары бииргэ биир курдук түмсүүлээхтик дьэ бу араас вопростары быһааран манна үбүн-харчын таһынан ынырык элбэх туох көмө наада. Например, билигин даҕаны бу Владимир Семенович кэпсэтэ турар, бу маны сваллыахха наада, өссө дальше хас проект арыллыыта дьиҥинэн биһиэхэ туох курдук буолбат, бүттүбүт, үлэбит түмүгэ курдук буолбат. Хас хаҥа проект арыллыыта өссө эбии проект былаана буолан тахсан киирэн барар. Ол курдук бу манна кэлэн туран дьэ билигин сарсыарда бу Айсен Сергеевичка кэпсээммин манна Үөһээ Бүлүүгэ парк алтын диэбиппитигэр Куорамыкыга фонтаҥҥытын умнумаан Барахов болуоссатын оҥоруохха наада, скверин оҥоруохха диэн эмиэ өйүгэн биэрэр. Ол курдук хим бир поддержкабыт кэлэ турар. Оннуттан ол хаамай били туохпут түмүгэ болар була. Дьон баҕата. Ол иһин буллаҕынаттан улаханнык мин буллаҕына чуть атын хоҕус форматтаах чиновникпын диэххэ сөп. Билигин бу көрөргүт курдук биир да благодарственный суругум суох. Ол гынан баран дьыала оннук благодарственный сурукка буотах буоллаҕа дии. Дьыала дьон сэргиирэ. Эһиги дьолгут, эһиги олоххут, эһиги күннээҕи бу эйгэҕит сайдарыгар бэйэҕит илэ хараххытынан көрөн, бэйэҕит сыаналыаххыт. Ол иһин булнутун махтанабын улаханнык именно бу администрация үлэтигэр Максим Филипповичка, Владимир Семеновичка уонна бу эдэр ыччаттар подрядчиктарбыт Охоноос диэн тэрилтэ маннааҕы Үөһээ Бүлүү уолаттара олох туох баар туохтарын ууран диэххэ сөбүй сүрэхтэрин ууран дууһаларын арыллан манна олох от души үлэлии сылдьаллар баҕар кыратык бытаан буолуо биһи заказчик быһыытынан мөҕөбүт тугун качествотын ийэбит курутун ол гынан баран именно бу саха сиригэр киирбит объектартан чуолаан тугун бэлиэтиэхпин баҕарабын ити өйдөөн көрүн эрэ коромыкыга игин адьаха чуй качествота ити причалгыт скамейкаларгыт игин Дьокуускай да куоракка инник үчүгэй хаачыстыбалаах аҕыйах. Уоннаттан хаам иһэргээбитим диэн бэҕэһээ киэһэ илэ харахпынан кэлэн көрдүм. Ити улахан баҕайы детская площадка тахсыбыта бытта куорамыкыа. Оннук оҕолор оонньуур Оказывается, ити уолаттар Спартактаах бу охоноостор бэйэлэрэ оҥорбуттар эбит. Мин ону дьиҥинэн ынырыктык сэргээтим Владимир Семенович. Онно уолаттарга улахан былаан оҥостуохха наада. Инник бэйэбит ыччаттарбыт, бэйэбит оҕолорбут манна харигэр куораттарбыт, нэһилиэктэрбит сайдарыгар бэйэлэрэ үп-харчы оҥостоннор, развитие оҥостоннор, производство оҥороннор сайыннарыахтарын наада. Ол иһин буоллаҕына махтаныаххайын уолаттарга. Уонна инники кэскилгэ кэскиллээх аһаа үлэни баҕаран туран барыгытыгар өссө биирдэ үчүгэй бүгүн ситиһиилээх күнү үчүгэй баҕайы айылҕабыт туран биэрдэ уоннаттан эҕэрдэ улахан. Тыл барар Үөһэ Бүлүү улууһа муниципальнай оройуон баһылыгар Владимир Семенович Поскачиҥҥа. Күндү Ирина Дмитриевна уастоллаах Үөһэ Бүлүүгэр бүгүн үрдээх үөрүүлээх күн буолла. Бастакытынан бүгүн быыбардар күннэрэ, быыбардыыргытын умнумаҥ диэн ыҥырабын. Паспордаах дьахтааххыт уонна атын иккиһинэн буолар бу паркабыт арыллыыта. Үрдээх атын бу Максим Филиппович бу Ирина Дмитриевна бииргэ күүскэ үлэһэннэр дьоһуннаах тулуох барайын оҥороннор паркабытын хаҥа гыннылар. Киирэн күрүөхпүт, туохтара барыта асфальт, үрдээх үчүгэй көрүҥнээх буолаалла, уоннатан күн аайы, ыры аайы оннук көрө-истэ тахпытына тупсар тупсан иһэ буолаайы паркабыт. Онон баара хас биирдии киһи кыһалыннаҕына, хас биирдии киһи көрө сырыттаҕына, көрө-истэ сырыттаҕына дьонноох хайдана буолуо диэн аныыбын уонна манна турааччылар бары даҕаны кэлэҥҥин маны күнэйдээн халгын хибээ халгын хиэн барарга барарга сатааккат тубалара буолуо уонна оттон бу парка курдук алгыы ыһыахтыырбыт паркатын оҥороппут диэханыыбын уонна уопсайынан ол ирдэнүү идеялардаах эттибатта бу киэҥ сирдэри бары дьон пеннер сирдэрин үчү пространстволары оҥоруохтаахпыт диэн хас биирдии нэһилиэк аайы оройуон киинин аайы диэн онно биһиги хаалсыбакка дьэ. Аппойасыныахтаахпыт. Онно үөһээ Бүлүү биир үчүгэй диэн буолар биһиэхэ элбэх киэҥ сквердэр бааллар. Ону олору өссө тупсарарга, өссө кэҥэтэргэ, хайыырга үлэ элбэх. Билигин даҕаны былаан быһыытынан оннук площадьларбыт бааллар. Ону салгыы өссө оҥорон иһиэхтээхпит диэн. Онон буолана бу тугу уһун элбээппэххэ бу саҥа эргэ саҥа парка арыллыбытынан барытын эҕэрдэлиибин. Дьоллоох, соргулаах Күндү доҕотторум, бүгүҥҥү үөрүүлээх күҥҥэ сөп түбэһиннэрэн, маны таһынан Нерюнгри улууһун архыып үлэһиттэрэ «Капсула времени» диэн акцияны тэрийэннэр, бүтүн өрөспүүбүлүкэ архыыбын үлэһиттэрэ аны 100 сылынан кэлэр көлүөнэҕэ эҕэрдэ тылларын аныыр түгэннэрэ биһиги улууспутугар тиийэн тиксэн кэллэ. Күндү доҕоттор, тыл барар Үөһээ Бүлүү улууһун архыыбын салайааччытыгар Александра Петровна Колесоваҕа. Үтүө күнүнэн күндү Үөһээ Бүлүүлэр! Бу бүтүн Саха сирин устун айаннаан Бүлүү сүнньүгэр кэллэ капсула времени диэн. Аны 100 сыл буолан баран 2122 сылга арыллыахтаах араас Саха сирин улуустарын барыларын туһунан сибидиэнньэ архыып үлэһиттэрэ суруйбут капсулалара биһиэхэ тиийэн кэллэ. Бу Саха сирин автономиятын 100 сылыгар уонна историяҕа киирэр республика чахчыларын харайан хараамнаан олорор тэрилтэ 100 сылыгар анаммыт мероприятиены Нерюнгри куорат архивистара тэрийбиттэрэ. Бу маны мин бу үтүө-мааны чаҕылхай күннээх күһүҥҥү күҥҥэ улуус баһылыгар Владимир Семенович Поскачиҥҥа толорон Дальше Ньурба улууһугар ыытарыгар биэрэрбин көҥүлэ. Ытык мааны дьоммут сэргэбит. Быйыл республика үрдүнэн саха автономията төрүттэммитэ 100 сылын араас хайысханнан киэҥ далааһыннаахтык бэлиэтиибит. Биһиги Үөһээ Бүлүүлэр Саха АССР олохтонуутугар быһаччы кыттыспыт чулуу дьоннордоох улуус быһыытынан 2022 өрөгөйдөөх сылга үйэлээх юбилейга ураты суолтаны биэрэбит. Муус устар 25 күнүттэн улууспутугар араас хабааннаах тэрээһиннэри ыыттыбыт. Исидор Никифорович Барахов төрөөбүт нэһилиэгэр Саха Республикатын Бырабыыталыстыбатын Ил Түмэн дьокутаата кыттыылаах үөрүүлээх миитин Уолаттар добун оһуохайдара. Улуус баһылыга Владимир Семенович Поскачины кытары үрдүкү сүһүөх оскуола оҕолоро баһылык алгыстаах санаалара аһаҕас кэпсэтии, оҕо оонньуур былаһаакката, Куорамыкы күөлгэ сынньанар сквер, культура уонна сынньалаҥ паарката бу өрөгөйдөөх сылга арылыннылар. Күндү доҕоттор, саҥа эбийиэктэр тутулулларын ситиспит, туруорсубут, туппут дьоммутугар бар дьон аатыттан махтанан тураммыт, күн үтүө санаалаах күндү дьоммутугар ылсыбыт дьыалаҕыт ыпсан истин, үтүө дьыалаҕыт үксүү турдун, алгыс тылын анаабыт, ыра санаабытын өйөөбүт, үөрүүбүтүн үллэстибит, санаабытын күүһүрдүбүт, күүрээннээх үлэҕэ кынаттаабыт, күүс-көмө буолбут үтүө-мааны дьоммутугар өссө төгүл ис сүрэхпититтэн махталбытын тиэрдэбит. Күндү доҕоттор, бука барыгытын Үөһээ Бүлүүбүт сиригэр-уотугар саҥа олох ирдэбилигэр эппиэттиир тупсаҕай көрүҥнээх култуура уонна сынньалаҥ пааркатын экскурсиятыгар ыҥырабыт. Күндү доҕоттор, бука бары дьоллоох буолун күндү бар дьоммут. Чэгиэн чэбдик доруобай туруктаах, аныгылыы олох сиэрин тутуһан, билиилээх, көрүүлээх, үлэҕэ, үөрэххэ сайдыылаах буолун диэн баҕа санаа бастыҥын аныыбыт.